põhimõtteliselt on kaks valikut. Esimene valik on mitte nii ütleme, neutraalses sõnastuses tegevus lõpetada. Juriidilisemas sõnastuses juhitud maksujõuetuse kaudu. Ja teine valik oleks finantseerida Estonian Airi iseseisva jätkamise plaani. Esimese variandi korral kindlasti jääb valitsuse huviks, riigi huviks see, et lennuühendused vastaksid Eesti arengu vajadustele. Et esimene variant kindlasti tähendaks seda, et me töötame läbi vajadusel, arvestades turu olukorda, arvestades lennundusturul Euroopas kehtivaid reegleid, võimaliku nii-öelda riigihanget avalike huvi pakkuvate ühenduste kohta. Teine variandi puhul tähendaks, et riik oleks siis ettevõttesse valmis täiendavalt investeerima. Ja selle puhul on kindlasti mitmed eeltingimused, millel üldse saab see investeerimisvariant kõne alla tulla. Võib-olla kaks olulisemat eeltingimust, aga neid on tegelikult tunduvalt rohkem, on kindlasti see, et ettevõte peab olema oma tegevuses regionaalselt konkurentsivõimeline. Ja see tähendab senise kollektiivlepingu põhimõttelist ümber rääkimist ettevõtte või tööandja ja töövõtja poolt. Ja teine tingimus on, et investeering, mida siis valitsus teeks, peab olema kooskõlas Euroopa Liidu lennundust puudutavate riigiabi reeglitega. Nagu ma ütlesin, otsused me täna ei langetanud. Mõlemad variandid on võimalikud. Ja küll aga me esitasime küsimusi, vahetasime omavahel mõtteid ja ma arvan, selle arutelu põhjal saab ettevõtte nüüd mõlema variandiga edasi töötada ja kindlasti ka majandus- ja rahandusministeerium. Me tuleme selle teema juurde tagasi tõenäoliselt 3 nädala pärast, siis me oleme oluliselt detailides targemad. Lõplikud otsused tõenäoliselt on järgmise aasta esimese kvartali jooksul. Et see on tänane ajagraafik. Mis on oluline markeerida aktsionärina riigina? Reisijad ei pea muretsema. Ka täna ju lennuettevõte müüb pikkateks aegadeks ette ükskõik millise variandi peale me lähme, ükskõik millise müüdud pileti peal reisi puhul ei pea muretsema. Nendel sellele alati riik aktsionärina leiab lahendus. Estonian Airi saatus ei sõltu mitte ainult valitsuse tahtest, vaid Estonian Airi saatus võib sõltuda ka sellest, kas Euroopa Komisjon annab Vabariigi Valitsusele loa anda Estonian Airile riigi abi või mitte. Seega me ei saa 100%-liselt välistada praegu mitte ühtegi stsenaariumi, kuid selles, mida ütles ka Juhan Parts praegu reisijate kohta, selles võivad küll kõik reisijad kindlad olla. Vabariigi Valitsus on üksmeelel selles, et reisijad ei pea muretsema, neid kuhugi hätta ei jäeta, mis tahes stsenaariumi realiseerumise korral.